19th century gi mangi wa hairagadi Japanese singa se chawkhatri haibiyai prithvi gi country singa thoina samnadri modernization gi wari thoina haudri 19th century haurakpadagi ti Pacific Ocean asida European singi visit hengalakhi Pacific Ocean da Britain amadi Russia gi ship sing marang kaina chathok chasin haurakhi matam sida Japan gi ningthau ado just ming gi ningthau ni power thoina leite actual power Japanese army gi khutani aduga army gi makok thangba mathak thangba singna power amadi izzat ki mapu oirami masi hanadagi su asumna oiraki aduga makoi bu shogun gorami Japanese singna Pacific Ocean da samla ga chatliba jahaz sing makoi gi land yausilakliba punamak ase ningthi jana makoina yenglaga khantha pawrakhi adudagi 1825 tadi Japan da any foreign jahaz trade ama lakpasing ase loina ban tawsinki jahaz ampaw changsil halkide Japan ki masigi decision ase lande maramdi makoi ju khanglamni European singna prithvi ki country kaya ta trade ki mingda changlaga makoi ase tama changba hawi amasung masagi colony samgat di haibase makoi uramni aduna ban tawdradi European sing trade ki mingda business ki mingda phajaba wahai wataga makoi country dasu changsin ba horakani haibase Japanese singna khanbani Japan su mikhap nomudi ponkigani asumna tawhallabati haina makoi chingnakibani makoi na chingnabudu su chummi maramdi kharani matungda makoi ga thangnaba China ta ahan ba afim war oiki European singa Chinese singa aduga war asida su Europe ki khutta Chinese laws oiki masidigi Japan amuk hena alert oiki bani yes ekoina khanbasi chummi haiduna Japanese European singdagi hingduna laibagi yamna kanna hotnarakduna chahi kaya laiki adubu matam sangna ngamkide 19th century ki mayai oirakpadadi American singsu Pacific Ocean da interest lawba horakhi makoi gi wakal su anauba country da changba trade business mafam adudagi tauba aduga pochai puthorakpa makoi gi pot yolamba asina chingba so 1853 da American gi commander Perry koba asina magi force singa jahaz ke amarumga loinana Japan gi samudra da changkibani aduga direct wa thamki Japanese singda aikoi bu landing tawhalu changhallu nokoi country da natrabati landani haibani akan bana lan ki badagi Japanese sing upai leitaduna jahaz tangpham American jahaz tangpham gitamakta makhoi gi oina port ani hanki aduga masidagi ahan boina Japan ta foreign missing changba hobani masigi matungdadi tapna Japan ta Europe ki countries sing dagi lakpa horakhi Japan ga tayap tawraga sandhi tawraga shirt kaya thamnaraga khongda bahorakpani west sing na uki Japan da kana bakya lai aduna Japan da mityeng hena tasinki 1864 tadi Japan gi city anita European sing na akan balanda ki thugai khai ki aduga makhoi gi army gi haisingba utki aduga tapna Japan gi imung manung gi oipa rajniti da khut thaba hokhi 1868 yobudadi Japanese sing asigi makoi gi power se ngasai shogun ki khutta leibani dana shogun sing gi khutta leiba power se makoi na lathok laga amuka Japan gi ningthouda power sinare adubu Japan gi ningthau city haireba European sing asigi makhutta leiba adugi mongde semki masigi matungda hairiba ningthau asibu Meiji hairiba mingthola sipiki masini Meiji restoration in Japan haina khangnarise Meiji restoration masigi matungda Japan da complete phajana changkhre Europe ki kanglup sing adagi Japanese sing da khangi madudi Europe ki mi sing ase gyan losing abadi science ki be hiram da thabak thoram kya ta makhoi da ki hena heli aduna makhoi ki mong ma tawse khoi chu tamda ati lai su ama ma se makhoi na hairi sumaina haita ba yati haituna makhoi ase west ki culture galloina lai su system purma ase tamba horakibani asumna Japan da su anoba khongchat ama renaissance ama prithvi ki mi sing na tamnari ba hiram purma asida tamba horakibani masi anoba yawalon amani Japan ki oina ahan badadi Japanese sing na Europe na tamliba hairiba adumna haitabi yati haina tamba horakiba se just makoi gi self defense ki tamaktani maramdi karikubaikoina haisingliba asumna tawtar targati Europe ki khuttagi makoi se hingba wani amasung makoi pu santi da peace da hinghalloi haibase Japan na ubani 19th century loisilakpadadi Japan da
West country na tawriba asumna chawcharba companies factories kaya matang sagat pa horakhi madagi makoina banking sentum gi system prithibi ki country atai da tawriba adumna makoi su tapna chawkhathan ba horakhi masigi matungda koila karkhana ama mase sagalakhi companies kaya koila ki mateng di ran to ba horakhi asumna makoina modern technology gi khuchukulai purmak ase tapna sa ba horakhi bani Japanese sing di makoy masana hay sing bakanglup ni aduga makoy da production resource pun magasu laita banate aduna maram boraga makoy masana sab sa walaki bani adagi makoy na engine ama masabagi technology se pande khara khajik uba aduga makoy ni hena puthorok tuna matkhal mathel gi khujukalai ama mase saba hawalaki tapna Japan da railway lakba horakle adugi matung da electricity ama mase pokthok pa horakle masike loina makoy gi postal department ama mase chakhalak pa horaki bagi masipur maksi urak pase European sing chang da di oiram doi European sing da makhoi da khara uhalamba taklamba aduni aduga tauki badi Japanese sing ne Japanese sing hai sing khrapo ni makhoi na khara khang batai mathau ni makhoi na he na madugi lamyan ba hai ba kanglup ni Hojik Japan da pot chai purmak lairakle makhoi na sem saba pot purmak ase Japan manung da tadi laya ponate masibu yon bagi wakhala malakle aduga pochai sabagi tamakta Japan da phangda pochi su ma pandagi pusilakpagi wakhana malakle masibu kawi samrajyapad masiki matungda Japan na khalaki Japan de apik country ni amasung aikoi da lairi pa hojik pochai sing asiga loina aikoi gi losing thauna masi Japan khakta da limitation oi pagi mathau tate Japan aikoi su pak thok chak thok pa ama mathau tare hai pagi wakhalon ama makoi da changlak pani masi gi matung da Japanese singna makoi gi army gi strength ase tap na kangkhalaki 1895 yobada di Japan gi wakhalon ase mapung pharak tuna makoi na ahan bada China ga thangnaba asom da laksilaki amasung Formosa Island Thailand ama masi capture to pa hauki bani Japan tapna pakthok chawthorak le matamadu da China na Korea peninsula se makhoi ki ni haidona daramle masigi land asigi matungda Japan na force to ki China da madudi masigi mafam se na khoi ki ni haine claim to masi thado uaidona Chinese sing matamadu da Japan da ki hena sonthei aduna maram wairaga Japan ki wa se makhoi ya ta ba yakite thado ki China na Korea se thadok pataki asigi matungda Korea se Japan na makhoi ki mafam ohen khibani makhoi ki colony ohen khibani 1905 Europe pada di Japan strength oiraktuna ahan bata Britain ga makhoi khut samna bani Britain ga khut ka samna raga makhoi si Asia gi adugum ahan ba country oi khibani madudi Europe ka lengmanana chapmanana chatpangamba adugumba country masiki hek ngamthangda Manchuria hari pamafam ase masi Russia na koningduna rambani Russia gi khong le rambani khut le rambani masidagi Japan hai Manchuria thado waiduna masiki wa asiga launa raga Russia madi Japan ki marakta ahan pawar oiki Manchuria ki maramna asumna Russia dagi makoina South Manchuria se lauki piklaba country Japan yengo hawjik Russia busung namthakre adugi matungda China su namthakre Asia gi adugumba country ni makoya se samrajyapad haibidi prithibi ki mafam se sandopagi wakhalon pokhiba Europe tagi tungda makoina hengatana sakri poni second world war Europe padati makoina mafam kayano makoi under da lakri se China ka se ut on lembre makoi mangda Korea ama maka se makoi gi mangda kasi oirambanate aduna even America fawda makoi ki khutta Britain ka se makoi khutta hai lautun lerambani Japan asem chawkhalam kraponi amasung ngasi su Japan chawkhatra yam chawkhati asum haina Japan se Asia country da di khwaidagi yamna advance oiba adugumba country ama oiba ngamkhibani asumna Russia Japan namthakiba amadi Europe ki country kaya makoina namthakiba ngamkhiba se masidagi prithibi ki country kaya na influence oikibani madudi Europe ki kanglup se kashunate phajana unity amaga hotna te makoi se yekhai bi ai tanthoki bi ai haituna masiki sikha se country kaya mana lauki Japan dagi masina maram oiraga Europe ki colony country kaya dalaram se masi war taunaraga agitation taunaraga tapna makhoibu inthoki bangam kibani masida chawrba role Japan gini amasung Japan gi sikha tugi matung inna Europe ki kanglup singa sem phom kya tagi inthopu da mateng oikhi